Okay, tuni ah he December 16, 2025, 2025 kum bo kin nung rian ro hang. Video he bawn ṭiau i harsa de le caan nei lo thawn remcang lo hnak tampui thawn in na pui khal khawh, kin miphun dinhmun in le tunlai tuntung kin ram dinhmun in kin mazan in mite lakah thuruah dawn kul hna te um de le i him rak tui lo na pui le a kawl in ruat in video tungah video hla ding. I hang. Thurel pa tampi um le he video he nazi bazai i rei tu tu ling lo in com thei ber tu zuam tu in khawh. Na pui khal khawh le com tian i hlen tu ti tu ling lo. Okay, kin thu sau ze pangai. Kon in ham pan sing le tele khawh tu miphun kin i hnak in kin mazan i dinhmun in ham pan sing le kin pha tu i tin ruat in. Kin mazan i mite lakah mi tam ngai in zan in mi i hnak thupui a ruat lo te kha kin tam ngai i. Cia he kin nu le pa te man le kin pipu sandam ai kin kong hoi dun man khai i tu i. Cia kinmah, keimah hrimhrim khai. Kin naupang lai pa in kin innsang kin khang dan ah i nu lam he Falam te, i pa lam he Zanniat te. Cia kan i khang fang in cia u a ham hnuah lam tian in harhna tampui tawk in rian lawm hnak tu miphun dinhmun ling lo in i lo khang ve i ti thu i awn in. I kum kul hluan le ti lam fang lek in cia Zanniat min ling dun lai in cia fang lek in cia Zanniat pon a zir zir cawk. Tu nia, he nia, he tamah Zanniat pon thiam ro in ti dun lo in na pui khal khawh. Mi thawn pon dun thil thu rel dun thil hna lam tu pong thil ve tin ruat dun a sing khawh. I hang. Kin Zanniat thuhla, Zanniat miphun thuhla rel fang in ai su an tu ing ti ruat in khawh ciang te lakah he i tleirawl lai ah i siar awknak laibu he Pu Zathluai i tlangval lai ti a si maw? I tlangval lai. Cati ngom lai ai i siar awknak Pu Zathluai a ngan awknak Lumbang Rammuai le Zanniat Tuan thubu he thupui ngai in ruat in. He laibu he um ta lo sele tuan ai i dah hnak he original a laibu a zuk i lo i. He tu website ah kin ngan leh hnak thu te pawl i. Cia rel nuamnak tu zei ti fangin Pu Zathluai in kin Zanniat Tuan thu he history he kin lo ngan sah ta lo sele tun kin san ah Zanniat kin i hnak hlan lai pipu san ai thuhla te kin ling ban lo hnak le kin ling lo hnak te thu tam ngai um tu i. Thutlangpui in rel le sing khawh Zanniat mi te he tun he tian in kin nu le pa te kin pipu te pawn in cia hlan lai ah Zanniat ti hnak kon ti bang um i. Tia i hlan pipu san ai thuhla te kin rel de lo ai. Mi thawn a rem dun a um tu ti tian he kin rel dun hnak i. Cia man in cia kin history te khai ling lo. Cun kin mal lala khai cia tun kin san ah ti kin cang ei ti fangin Falam mi in vuah dun i. He thu a sau deuh in rel i kul thei men i. Falam mi in vuah dun i sing. Falam mi i sing ti dun le cun Lai mi i sing ti dun. Cami Falam mi le Lai mi ti thu he rel kin kul, rel dun kin kul tin ruat in. Cia he kon in ham pan tu ing tin ruat in khawh he tin ham pan a sing. Tun ei Falam peng kin ti hnak he hlan lai ah Falam peng khai lo um lo le. Kin Chin pipu te pawl cia Kalay lam in tun ei Laitlang kin ti hnak Chin Hills, Chin tlang ah a kai fangin a hleng fangin hmun in khan dun i kin Zanniat dinhmun in rel tu ing. He sakta te hlangta te ti a si maw? Ziat le vai lam te pawl ai Chin miphun hlengdan thu te tu rel tu lo ing. Kin man Zanniat dinhmun in rel tu ing. Cia tu zei ti fangin kin pipu te he Chin Hills ah a hleng fangin cia hmun in khan dun. Group pahnih in khan dun i tunlai khangthar pon in rel ang khawh. Group khat tu Run tipui kan lo in um i. He Run tipui hang. Cun group khat tu Run, hemi Manipur River maw? Run tipui kan in khatlam ral hleng i. He Run tipui kan lo Manipur ram in luang hnak he Run tipui he. He tipui kan lo ai tang te cia kin Zanniat te i sing. Cia man Locom khua te hnak khai cia Run tipui kan lo in heta Locom tu ing ti awk hnak in cia catan khua te lo to tun ni tian in Locom khua te khat in nei lai i sing, nei i sing. Cia he Run tipui kan lo te pawl cia Zanniat ram ti hnak cia hlan lai zetin ling dun hnak i rel hnak i. rin tu pui ka nei he, ruan tu pui ka nei khatlam hlengte pawl he kuanah khawm dun i ti fangin Lailun hmunah khawm dun i. Google Map ah sik tui lai, Lailun Historical Cave ti hnak sik tui lai ceta. He Falam khua ai, kha hlanglam ah, he hmun he, Cateng dung thu a rawn ve i. He hmun ah he, Lailun ti hnak lungkua um ei. Cia lung hiangah a hmunram he, a sawl thah a manin cia mi tam ngai kin pupa te, ya si maw kin Chin miphun pupa hmasa te pawl he ta lo khawm dun le. Catan cia he Lailun ai um te pawl le, Lailun ai um te pawl le, Lailun ai um lo. He ruan tipui kan lo um te tin he kin te pawl he khan run i si. Kin he ruan tipui kan lo ai um te pawl he Zaniat ti dun in Zaniat pon hmangin catin kin kar i. Catan Lailun ai um te pawl tu tun kin sana ai su te i ti fangin Laimi kin ti hnak te pawl i. He Lailun in cia tun ai Falam kin ti hnak te kha i a pon te kha bang dun siau. Heta Lailun in karzai hnak te pawl heta Southern Chin lamah, Tangbai lamah tam ngai vai zian zo le tun Hakha kin ti hnak te pawl kha i. Caman Hakha pon kin ti hnak, Halkha, Hakha pon kin ti hnak te. Tun kin sana Falam pon kin ti, tun hlanah Falam pon ti lo in Laizo pon ti, Balai pon ti. He pon pahnih hmang te pawl he tun kin sana tu cia he Laimi kin ti hnak te i. He thu i rel fang hrekkhat te in lungkim lo hnak um de. Laimi kin ti fangin kon tian huap ti thu ah. Zong cia co nga sing kho thu le la. He Chin Hills ai hleng lo tu te, Chin, kinmah Chin ci te pa na pui, a show te pawl he Laimi ti dun lo i. Ciang thotho in khia hlanglam ti ngai sung maw? Hlanglam ti tu ing maw? He Southern Chin lam te pawl, Northern Chin lam, Chin lam te pawl, Kawl pon i tu, Tangbai, Nyaungpai, kin ti hnak te. Tun ai Tidim kin ti hnak lam ai um te pawl, Sihzang te pawl, ciang te pawl he Laimi ti dun awng lo i. Caman Laimi ti fangin ai su te i ti fangin tun ai he Lailun ai tun hlanah lo um tlang awng ai catan karzai te pawl le Laimi i. Caman nai ngai hi a politics ah Chin politics thu rel fangin cia ralring ngai in pongkul te hna um i. Caman politician te pawl in he Laimi ti hnak pon he a kul lo hmunah i la len mi thawn hnok thei thu hla ah Laimi ti hnak pon ka hmang de lo i. Ciang thotho in Lairam ti fangin khai kon tian huap i ti hnak cia he mi in cia ruat kul i hang. Caman cia tun kin sana Laimi sing Lairam tin cia bai deuh in kin pupa te um hmun ram he Lairam Laimi Laitlang ti le. Ruat fangin tu bai nu na pui le na pui khal kho. Politics ngai ngai in a Chin huap puin thu rel tu fang remcang lo hnak tam ngai um i caman politician te pawl in he hemi pon ka he a ralring ngai in hmang de i. A bai zong rel le sing kho tu Laimi kin ti hnak tu Lailun in, Lailun a um tlang ai Lailun in karzai. Tun kin sana Falam pon kin ti hnak, Hakha pon kin ti hnak, he pon pahnih, he pon he a nong dun 90% le ti dung a nong dun i. A ling dun lo rori khai pon dun le kho tu Cateng dung tu ling dun thil si lo i. Cia he Laimi ti hnak i hang. Caman cia te pawl um hmun ram he Laitlang tin cia ko dun de i. Cia tu khat sela caman cia rel nuam hnak pakhat tu Laimi ti fangin Chinmi vek sen huap lo. Ciang thotho in Lailun hleng lo te cia Laimi in huap lo i manin Zaniat khai he Laimi in huap lo i ti kul i. Cia he thupui ngai in ruat tel kin kul i. Cia pakhat. Pakhat le tu Falam mi kin ti hnak, Falam kin ti hnak. Falam kin ti hnak tu he Lailun in karzai te lakah Falam khua ah, Falam khua totu le dintu um i. Cia he tun ei Taisun te. Taisun te in, Taisun in cia Falam khua din i bai zong rel a sing. Caman cia hlanlai ah Taisun he a ral pha ngai. A ral pha in a neh hnak ram te pawl cia uk zian zo le. Amah nek in a tawng ben lo hnak khua le ram te pawl tu amah thawn a rualpi te pawl thawn tun kin san pon ka hmang le sing kho tu Mahamei Alliance te pawl thawn cia tawng de le catin cia khua ram tampui lo uk awng i. Na pui kha kho Chin ram vek sen lo uk lo i. Mirang san bangin rel le sing kho Central Chin Hills kin ti hnak cia ram dung tian lek lo uk i. Cia rel nuam hnak tu Falam kin ti fangin he. He Taisun in ding hnak khua, he khua ai su te um i, Taisun thawn ai, amah te san lai hlan lai ah bawi pertlang, mi uk pertlang, cia te pawl he Falam mi te i. Cia thu rel fangin, Zaniat thu rel tel kin kul hang. Cia cia, hlan lai ah Falam ti hnak le Zaniat ti hnak he a hmun khat lo i. A hmun khat lo manin cia, rem dun lo hnak thu te tu dah nga sing kho. A lo ral dun le Falam in he Zaniat he tawng de i. Falam tu ai sui kong hoi i a hotu tu Taisun i. Taisun thawn ai raltawng tlangte pawl cia Falam. Cia man Zanniat history ah Falam ral ti fangin cia he te pawl rel hlak i. Taisun thawn Falam ah to tlang, Falam ah thurel tlangte, raltawng tlangte pawl he Falam mi i. Cia man kin pupa san lai ai thu bangin kin rel tu le a sing kho tu Falam mi ti fangin Zanniat he Falam mi i lo i. Cen suahkeh thu in rel le a sing kho tu Lailun in karzai hnak miphun te lakah Zanniat he i ve lo manin, Lailun hleng lo manin cia, Lailun ah hleng lo, runti kan lo in tangte cia Zanniat te a tum ce mu. Cia man cia Zanniat he Lailun mi, Lai mi kha i hlah, Falam mi kha i lo ti he baino in ruat thiam tu in cia rel ing. Cia man cia hemi thu he tun kin san thian in nainganyi le luhmuyi ah politics ah, social life ah, batayi tiang in hemi he kin hnok rua i. Mi thawn remneu um kin hiam tlang manin cia Falam mi, Falam mi ti dun, Lai mi, Lai mi ti dun le nainganyi ngaingai thu kin rel le fangin a remcang lo hna lo um cia di hang. Cia he Zanniat mi ten ding kin kul i. Cia he Falam le Lailun, Lai mi le Zanniat thu kin din, kin um dan, kin thu um dan he tlangpui cia i si. Hi hang, tunlai nainganyi thawn rel a sing. Tunlai nainganyi le rel a sing kho tu, matua i rel hnak, Falam ti hnak le, Lai mi ti hnak le, Chin ti hnak. Cia Chin vum ah, Kawlram thu, Kawlram kin ti fangin hlan lai ah Chin mi te thawn, Shan mi te thawn, Kachin te pawl thawn in, Bogyoke Aung San thawn tawk dun ai din tlang fangin, ram a din tlang fangin cia. Zei ram hming pe ti fangin Burma, Bama ti hnak hming lo pe. Bama tu kin in kon tin ko i, Kawl tin ko sing cia man cia Kawlram. Tin cia Kawlram kin ti hnak, Bama ram, Burma ram, Bama ram pui dinhmun in, cami ai a teltu te Chin ram dinhmun in, cia Chin song ah Zanniat dinhmun in he. Tun kin san ah kin politics he a ruat kin kul i, ruat thiam kin kul i. Tun teng ah kin nainganyi he, kin politics he phun hnih in kan dun i sing. Cia tu zei ti fangin cia Kawlram a ding ngom, a ding ngom ti fang a ding ve le tu i lo maw? A ding hnua lam ah a hnota ber a cozah tun tian ti a sing maw? Tun tian ai Kawlram a cozah ding dan kin sik fangin dan hnota ber a bawn hnak, 2008 kum ai dan a bawn hnak thawn khai kin sik fangin Kawlram uk dun dan he miphun neitu te pawl ram dinhmun in uk hnak lo i lo i. A hming hrimhrim a lu ah Bama ti i. Cia Bama in cia a miphun nei in um te pawl he tlangram i um te pawl cia thiam ngai kin lo khan le ram pasarih kin lo khan i. Kawtin kin khan i ti fangin a Kawl te, a Kawl pawn hmang hmun ram hmuahhmuah, hmun zawl ram hmuahhmuah tu tun kin san ah tu Pima, tun hlan ah tu Dain tin lo, tin cia kin lo khan i. A cia Kawl pawn, Kawl miphun in uk lo hnak ti a sing. Kawl miphun tein uk lo hnak le um lo hnak ram deuh he, cia te pawl he, Dainginta a ti hnak te lakah kin dah le. Kawl te lala, tawma te lala he, Dainginta khai ti dun ve lo i. Dainginta te le kho tu tlangram um te pawl. Chin, Kachin, Shan, cia tiang in, tiang te pawl he, Dainginta deuh ah kin dah ve i. Cia kin lo uk fangin cia, thupui ngai in ruat kul hnak tu ram thu ah. Ani te he, a hming in tu Chin ti hnak ah kin dah le. A Chin song ah cia, ram he kon tin kin uk i ti fangin. Khua a che khan in kin lo uk i, khua hmang in kin lo uk i. Khua hmang in kin lo uk le. Cia man cia, Kawlram pui uk dun hnak le ram um dan te kin rel fangin khai cia. A khuapui hmun in cia. Khuapui hni ah khuate, cia ti neu neu cia kin lo uk zian zo i. Cia tin kin uk fangin cia a Kawl te hrang ah tu zei khai harsa hnak um lo. A Kawl te um hmun ram tu amah te kha cia, a Kawl a miphun kha cia hang. A khuapui kha cia hang. Na pui khal kho. Ram nei miphun ngaingai te, Chin dinhmun in rel le sing kho tu. Khua in kin lo uk he. Zei thawn bang i ti fangin, Kawl te daih dan lo cang men i. Khua in kin uk man in cia, miphun in he ram nei tin cia, rel thil lo ti hmun a cang i. Cia khua tu a umtu te pawl ai khua. Cia khua ai su te umtu i. A ngom a tu Chin mi tam ngai um ngai. Mata fangin tu Chin lo te um bial se le. Kawl dim bial selai, Taluk dim bial selai, Kala dim bial selai, a umtute pawl ai khuaitu men mah hang. Cia he Kawlte pawl ai nuam neu neu in ram kin lang dan i, kin neh tum dan i, ti he lingthiam kin kul i. Cia Chin mite lakah cia khua in uk hnak he hlanlai ah khua in kin lo uk awng de hnak cia a remcang in lo ruat le Falam khua in uk hnak ram hmuahhmuah cia Falam ram tin cia lo ruat hang. Hakha in uk hnak khua ram hmuahhmuah cia Hakha ram, Thantlang ram, Matu ram, Mindat, cia tiang in cia kin lo khan cia. Hemi khua uk dan he a hnawta ber Kawlram uk chuk i maw, uk chuk dan constitution phuaisi pungpui a bawn hnak, 2008 kum ai bawn hnak sik le sing khawtu. Kin hiam in khe hiam lo in khe he dan he sik kin kul. Dan ling rauh tu i lo na pui le khua le ram thu la tlawm tung tu mi zaran in tu ling ve kin pha tin ruat in kho. He 2008 dan pui ti ngawn a si maw, constitution pui a bawn fang in khai a bawn lai a khai ai su ten sik win sa lo i. Cun he dan he a nung ruai fang in khai cia kin sik win sa cuang lo. Thupui khai ruat cuang hlah. Na pui kha kho. Cia 2008 kum ai a bawn hnak dan he tun ne 2025 kum ah tun tiang a kin buai i hang. He dan hmang in ram uk tu, he dan hmang in remhnak bawn tu, he dan hmang in election bawn tu kin buai i hang. Cam khat dung he dan hmang in cia ralkap in he dan tu a bai zong rel lai sing kho tu mipui le ralkap kop dun in din hnak ram. Ralkap in tokham 25, 25% i la le ko power 25% automatic in nei cia. Ralkap thawn din hnak a cozah i he he a cozah pui i dan pui i he dan pui hmang in cam khat dung mipui in cia election a tel in cam khat dung a cozah per ngah ve fang in cia, oh, mipui in a cozah per ngah hai zeitluk in kin hiam i tin cia kin um i. Democracy ram ti hnak tu he ti bang i awm he he democracy 100% i lai lo. Ralkap thawn din tlang hnak a cozah per tlang hnak a cia pui pa khai kin hiam ro i hang. He dan songah sik a si ma tua ram thu hla khua le ram thu hla. Phek 14 hnak ah နိုင်ငံတော်ဖွဲ့စည်းတည်ဆောက်ပုံ state structure ti hnak um le. Cata cia he Kawl pawn le Mirang in um i. Heta cia sik zen zo le sing ko tu he Kachin, Kaya, Kayin tin tin cia ti ပြည်နယ် ပြည်နယ် kin ti sio. ပြည် rin kin ti lo maw, နယ် kin dah i. နယ် a kin dah ပြည်နယ် kin ti. Chin ပြည် kin ti selai tu dinhmun sang ngai tu na pui. Chin ပြည်နယ် kin ti maw he Chin ပြည်နယ်. A Mirang pawn in tu state kin ti sang ngai Mirang pawn a tu. Na pui khal ko a Kawl pawn a tu Chin ပြည်နယ် kin ti. Cutin cia kin dah le cami songah kontin uk state songah ပြည်နယ် songah kontin kin dah i ti fangin cia. He ပြည်နယ် tu kontin din tu i ti fangin ti maw he sik zen zo nga sing. A niam ber ah tu khua um tu i ti. Khua neu neu cia hmun khat ah khawm tu le cia village tract. Kawl pawn in tu အုပ်စု, ကျေးရွာအုပ်စု kin ti. ကျေးရွာအုပ်စု um tu. ကျေးရွာအုပ်စု vum ah cia cami ကျေးရွာအုပ်စု te pawl cia မြို့နယ် pakhat ah bawn tu. Maw, မြို့နယ် pakhat township, township in, township hnia um tu. Cun cami township te pawl cia a vum ah kontin uk i ti fangin district Kawl pawn tu ခရိုင်. Cia tin district um tu le cia district vum ah cia state i hang. A bai zong i tu hetin village, khua neu neu maw, village tract, township. I la le ko hetin a vum ber ah tu town. Cami vum ah tu city. Cami vum ah tu district. Cami vum ah he union i hang, Kawlram pui i hang. Cia cia Kawlram ding hnuah tun nia tun kin san tian in a feh pui. Kawl ten kin uk hnak tia si maw? Kawl ten kin uk hnak, cun Kawl ralkap cozah in kin uk hnak ai feh pui hnak hi. Kawl te ram tu phalak lo he. Zeiman ti fangin miphun in ram nei lo ti hnak hi hemi he. Bama ram a khua khua in uk tu, a khua khua vum a cia tin uk cian zo tu men ma. Ruat fangin tu a cia ti tu a nge ti ruat thil maw, bai neu in tu cia tin ruat thei na pui sing. Na pui khal ko. Heta zei pui i ti fangin cia miphun in nei lo hna ram ah kin cang ruai ti hna hi a ren um hnak tu. Tun hlanah Yangon kin ti hnak te pawl khai, cun Mandalay kin ti hnak te pawl khai, tun hlanah Kawl um hmun ram ngaingai lo i cuang lo na pui. Kawl miphun hlanah miphun dang um lai. Na pui kha khawhna ta fangin tu a Kawl te he minung tam sawn a cang le Kawl ram bang a cang lio. Mah tin uk siau. Ciang cami system he kin fehpui zian zo le tunah ram kin uk fangin khai cia. A khua in kin uk le khua ti hnak tu a miphun ai ram i lo ma in cia. Cia khua ai a umtu tu, cia khua a uk bentu tu cia, cia khua uktu, ram neitu cangtu men mah. Cami system he Chinland, Chinram kin uk ta ni. Tun kin sanah hemi system he kin remcang lo hang. Hetin kin um vivo le kha tu, a ngom ah tu, he khua neitu ai ruat dun ten tu, he khua kin, he khua in cia, he khua, he hmuahhmuah uk dun men le kin ram i kin ruat dun tu na pui. A rei fangin tu, amah te ram i lo zian zo tu lai. Kin hiang ai India ram songah kin lingtil hnak te lakah san te hnakin Meghalaya, maw, Meghalaya state sik le sing kho, Khasi te cia, a ram neitu te na pui. Cia Khasi te cia, hnata fang tu, mi tlawm ah cang kiau i. Mipum tam sawn le miphunpi sawn ti ngawn a sia. Cia te, Kala te pawl cia. Khasi ram ah lut lut le. Ram phapha ma ten lei siau, ram phapha ma ten nei zian zo, private ram ah cang vivo. A cozah khan ma ten awh zian zo. Hnata fang tu, a ram neitu te sawn he. Farah, zeiti thil lo, thunei lo a cang lio. Hnata fang cia. Amah te songah civil war suak i. He ram he langsal kin kul i tin buai thliah thlo le. Na pui khal kho. Amah te daih bangin tu thil tu cang thil nawn lo hang. A cu cia tu rel nawn hlah sing. Cia rel nawn hnak tu. A khua a ram he. Kala tein a lian sawn tein, minung tam sawn tein, cia khua ram ah um a rei fangin tu, a ram neitu te pawl he assimilation timi rang pawl maw? Assimilate lio hang. A cozah lamah le business lamah a ram neitu te ta in cia te pawl in thil ti ben sawn, a lian sawn, thuneitu sawn a lo cang lio hang. Cami he Chin ram ah in cang zian zo tu lai tu hnuah lam tiang in. Hemi khua uk hnak dan bangin feh zian zo le sin kho tu. Zeiman khua ti hnak tu, khua dan fang tu. A ram neitu um lo. Cia ram ah um ben ben, inn le lo ram nei ben ben, a nei nei, a lian lian, a minung tam tam te pawl ai ram cang tu zian zo men ma. Cia cia, India ram ai kin tawk hnak i. He Canada ram thu tawm dung rel ang cia fangin. Canada ram he hlanlai ah tu he ram he a ram neitu te um i, Mirang ram i lo he ram he. Mirang ram tun kin sanah tin pui sin kho. Mirang ram i lo i. Mirang pawl tu indigenous peoples ti. Thani dai ta te pawl. Miphun tam ngai um i. A vekin rel cawk lo i. Cia Mirang te lut le he ram ah. He ram ah Mirang te lut le Mirang te in cia. A hmasa tu. Ningma thawn sipuai i bawn a sing ti i. Sipuai i bawn le. Sipuai ah he ram neitu te in cia Mirang te tluk lo hang. Sipuai i hmang in cia he ram neitu te pawl cia control zian zo. Amah te tia dah zian zo. Sum le sawm hmang in maw thil diri ma phunphun in cia farah zian zo ah cang zian zo. Tuta lamah tu cia business neitu te, company neitu te Mirang te pawl in cia a company business hum hnak ah palik te dah zian zo le cia palik te pawl hnata fang tu ralkap dinhmun ah cang lio. A bai zong rel le sin kho tu cia Mirang te pawl in he ram he cia tin cia he ram neitu te pawl he uk lio i. Tuta fangin tu he ram he, he ram neitu te pawl rin um thil nawn lo a cang lio le. Amah te sawn he minung tlawm a cang lio hang. Cang lio le European te pawl, Mirang te pawl, vunvar te pawl cia he ram he amah te ram ah cang ruai lio. Dan te bawn sa lio hang. Cia fangin he ram ai um te pawl sawn cia, a ram neitu te pawl sawn cia, ning tu he ram ah he hmun ah um thil lo ning um tu hmun tu khia lam ah tin cia. Tlangleng tu hnak le um tu hnak ai remcang lo. Khuasat hmun remcang lo hmun te pawl ah cia um ruai le cia ram he reserve tin ko i. Indian reserve tin kai ko i. Cabang reserve ram ah um ruai. Tun a khai Canada ram ah cia ti i. He ram neitu te pawl cia amah te reserve ram ah cia ram in cia a pual lam ah suak le kho tu Canada ram song pah na pui. Amah te reserve ram song in cia a leng ah suak tu le kho. Immigration nei ve. Ramdang pui feh bangin cia. Cata Canada, he Canada cozah ai palik te um le, palik te cuma custom te um. Cia te pawl in cia ai su te suak i, ai su te lut i tin, ni siar sik siau. Cek thliah thlo. Zalen bul lo i. Catin he Canada ram ah ram neitu te pawl he. A cak sawn miphun te pawl he, a lian sawn miphun te pawl in uk lio hang tuna. He ram neitu te, Canada ram neitu ngaingai te he. Farah. Zei, a cozah zei thu khai nei lo. Harsa ngai tuna um i hang. Ciang thotho in he Chin ram khai he kin cang thei vivo i. Zeiman He ram nei, he ram he a kon ti bangin he ram neitu ten uk tu i te nam dan kin nei lo ma in. Dan kin buansa tu ai su i Kawlte daih dan. Min Aung Hlaing daih dan ti a si. Ralkap, Kawl ralkap lu te pawl a daih dan. Kawl miphun te pawl a daih dan. Catiang in kong hoi dun le sing kho tu. Tun lo a kum zei fangin. Ngo. Falam tu kinmah ram i, Falam khua tu kinmah i, ti, Hakha tu kinmah i, ti li hna te kha. Tun lo kum zei za fangin. Kawlte pawl kin dim siau salai. Kala te kin dim siau, Taluk te kin dim siau salai. Cem huai hang, i hang men ma. Caman cia, ram nei miphun hrangah kontin he ram he a him, a him thil ni. Tun hnuah kin san hnuah lam, te sin fa san lam tian, tian in he ram he kontin him neu um thil ni. Cami zawn zawn in kin hiang ai ram te pawl thawn, ti le sing kho tu, Kawlte pawl thawn i tu seh, miphun dang te pawl thawn khai tu seh. Kontin khat lam khat lam ram nei veve um tlang thil ni, kontin per tlang thil ni sing, kontin kin him ber ni, kin khangso ni ti he ruat kin kul i. Caman cia, hemi ram miphun nei din hna ram a che khan in ram din thupui kin sik fangin cia. Otkul ngai hnak ram pakhat tu kin hiang ai he India ram ai Mizoram, Mizoram state he otkul ngai pakhat um i. Cia tu zei fangin a politics tu vek sen tu rel hlah sing. Cang khai um tu lo. Ning siau khai kin har. Otkul ngai hnak pakhat tu he ram songah he ram mi lo ti le sing kho tu India mi na pui. Mizoram lo mi i le kho tu Kala te maw bai zong rel le sing kho tu. Kala te cia Mizoram ah lut tu le kho permit lang kul i. Inner line permit ti hna nei i. Cami bang he tun ni a tian in he Mizoram he a miphun a ram a him ben i a cia pui pa khai. Tuna kin sana Mizoram ah feh le sing kho Aizawl a rin inn pha pha business pha pha te tu Kala he a neitu le a dintu lo i tho tho tho. Cang thil tawp in kham dun li na pui le a cia rin Kala te in he tun in Mizoram he bai ai lo in tun he lin lo no in a song in cia a song ah Kala he a ram ama te Mizoram song ah he lo um zo i hang. Cia cia kin Chin ram ah cabang dan khai nei hlah sing. A neitu in he ram he ai su te daih, he ram neitu te daih dan in ti a rel thil hna kha kin nei lo ma in cia. Kin nei, hnata ber kin nei hna dan. Kawl le Kawl ralkap cozah te pawl ai lungkhim dan in bawn hna. 2008 dan pui maw? Kin neih sun cang i hang. Hemi dan in feh pui sin le sing kho tu zei kin cang tu i ti he ruat tlak i hang. Cami thu rel in tun tengah Kawl ralkap a cozah to ing, tawng ing ti ai meithal awh te hrek khat te lakah. Hemi Kawl miphun te pawl, Kawl ralkap te pawl ai daih dan in khua hmang i uknak dan he feh pui hlen tu te kin um i. Cang kheng in rel le sing kho tu tuna cia he tuna i politics dinhmun ah tu CB kin ti hna Chin Brotherhood te pawl i. Chinland Council te pawl tu kin nong ber Mizoram te pawl bangin state phar din men tu miphun in din hnak ram i tu. Cia he Chinland Council ai teltu te pawl ai daih dan i. Cami daihtu te lakah Zanniat dinhmun in khai Chinland Council he kin kul. I la le kho Chinland Council ai ram a din hiam dan he kin ram dinhmun in khai kin kul ti he lingthiam kin kul. Cia he kin thupui ngai. Cia man in cia tuna kin Chin politics he hlanlai Kawl te pawl hlanlai pa in a cozah phun cang ding ta in khai Kawl te daih dan, Kawl ralkap te daih dan in din hnak khua hmang i uknak ram. Hemi ram he tun hnua lamah tun kin dinhmun a khai tu seh, tun hnua lam ram khai tu seh. Chin hrangah, Chin miphun hrangah, Chin miphun pui hrangah he thil pha i lo. Kin him hnak tu i lo, kin khangso hnak tu i lo ti he. Cami fehpuitu te group khat ce tun dinhmun ah tu Chinland Council in fehpui. Na pui khat kho, khat lam tein tu 2008 dan kin daih tin tu pong lo na pui le tun hlan bang pah thotho in khua hmang in uk sung hnak fehpuitu hlen cia a daih hlen i. A cami pahnih he tuna khan dun i sing. Cami pahnih khan dun i sing. Caman CB lampui le CC lampui in khan dun hnak he cami pahnih ber i. Cia he lingthiam tlang a sing. He Falam peng kin ti hnak khai he hlanlai ah tu Falam khua in uk hnak ram. Falam khua in uk hnak ram ah ca Falam mi tin cia kin ti le. Cia le kho Falam ah Kala pa khai um sele Falam mi i tu maw? Taluk pa um sele Falam mi i tu maw? Taluk na zong Falam i thil lah. Kala na zong Falam i thil cuang lah. Ram neitu tu um me maw? Caman cia khua hmangin cia nainganyi kin bawn li hnak he kin remcang lo ngai. Cami zawn zawn relter kul hnak te lakah kin maza nek khai. Hemi khua hmangin nainganyi kin bawn hnak, a bawn hnak, lo feh pui awk hnak he kin khai. Russia kin buai ve tun den, tun hlan lam pai. Miphun ti hnak cia thupui dah lo hang. Sakta ki ti hnak te maw, Lumbang lam te pawl le kha Zaniat mi ti dun lo le, Lumbang mi ti dun i. Ca Hlangtak ki ti hnak te kha Zaniat mi ti dun lo le, kin tu lo com te maw, kin tu a cia khua te. I pu lam in rel a si kho tu cia, i pu te pawl cia, i pa lam in i pu lam te cia, Khumzing. Ni man cia. Khumzing te pawl Zaniat mi ti dun pa maw? Khumzing mi ti dun i. Maw, kin history rau ze rel pha khai um tu na pui le, cia ti nguan i sele. Caman cia, lo com mi ing ti, kin tu Tlortang te ing ti maw, Lumte te ing ti maw, Khumzing te ing ti maw cia. Zaniat mi ti dun lo. Zeiman, Falam in kin lo ufang cia, Falam uk hna maw cia, Falam mi kin ti hang tu. Cia thotho cia kin khua i uk dun hna maw cia, kin ma khua, a khua hming in cia feh pui le cia. Cia tiang in he, kin nainganyi he kin lo a remcang lo ngai. Caman cia, hmailam ruat in, tun dinhmun in, miphun in nei hna ram he phan lo in kilkhawl tu. Miphun in nei hna ram hmang in he, ram he uk dun le a sing kho tu, kin him tu hle ni. Cen miphun in uk hnak ram i fang in tu. Mah miphun dinhmun ai kul hnak, mah a ram in kul hnak, mah lala ling dun ni. Min kin ling sa lo. Miphun in uk dun lo hnak i fang in tu, a uk hiam, a uk benben tu te pawl amah te daihdan thil cang mai ma. Cia thil pha lo ngai. Caman cia, he. Tun hlan ah, hetin khua khua i uk hnak ram te pawl lakah khai cia. Tun hlan ah Hakha kin ti hnak te khai cia, Hakha peng kin ti hnak khai, Hakha khua i uk hnak ram muahmuah khai. Tun atu cia ti leng kin remcang lo i ti le, zei cang i. Senthang ten kin pupa ram he, Senthang ram he, kin man, a Senthang khuap in he, kong hoi dun kin kul. Tin cia Senthang, tin cia ram feh pui ve. Ceng thotho in Thantlang ram khai, Zophei te khai cia. Kin khai Zophei te. Kin ma ram in, kin ma ram dinhmun a chin i, a remcang thei dan bang in he tiang he kin kul i, tin ruat le. Zophei ti hna ram hu um kul i ti. Cia ti le, kin in tu Hakha ti te le, Thantlang ram kin ti hnak te pawl khai cia. Amah te Hakha pawl hmang siau pah thotho tam sawn tu. He hmuahhmuah te pawl, Hakha pawl hmang siau pah. Na pui kal ko cia. Ani te he. Tun, nainganyi a kin dinhmun ah tu cia. Hakha, Senthang, Thantlang, Zophei, tiin cia. Ram ding tu in ani ta karlak ah zei kha buai hnak um lo. A rem dun thil hle ni. Na pui kal ko. Falam peng ah. Falam peng hlan lai ai Falam khua i uk hnak ram te song ah tu cia. He ram song ah. He Zaniat hlan lai pipu ai, pipu san ai kin nei cia hnak ram he, he muahmuah he Zaniat in ding a sing kin ti fang in he. Ai su ten kin dai lo i. Ai su ten lungkhim lo i. Pipu ram ti vek um lo. In ti tu te maw. Zaniat in ram a nei lo, tiang pawl ka te pawl. Ruat kin kul i hang. Mi te, Hakha Senthang a buai lo i, Thantlang Zophei a buai lo i, zeiman heta tu kin buai i, ruat kin kul i. He Falam peng song kin ti hnak, Falam khua i uk hnak ram te pawl lakah a farah ber ai su te i, Zaniat te na kho. Farah ber, khangso lo ber, a Falam peng pui sik le sik ko tu he ram a hrek dawn dawn he. Zaniat ram na pui. Zaniat te um hmun khua le ram na pui. A farah ber, khangso lo ber, thu nei lo ber. A cozah khai zei thu khai nei hlah. Mah khua neu neu in Falam ah, mah khua song ai mithiam le, mah khua ai mithiam deuh te pawl Falam ai a cozah to nga te pawl thupui a ruat dun. A Zaniat ram tu ruat bul lo. Ciang dung he, kin miphun dinhmun i. Caman cia, hemi system he, tun kin dinhmun ah khai pha hlah. A liam cia hrang ah khai pha hlah. Hmailam hrang ah khai kin pha cuang lo. Ciaman, Chin ram he, zei bungsan in ding tum i sin. Kawlte daihdan in, khua in uk zen zo ai, a khua zawng in uknak ram in feh pui tu hlen maw? I lo, miphun in uknak ram. Miphun in uknak ram tu, cia he, federal system i. Federal. Camran in teltlang siau tu hna. Tun atu khua in kin uk dun fang in cia, camran in teltlang thil lo hang. A khua thunei benben te cia, thunei rau hang. A khua in khetin uk, amah te uk ben hna te uk men ma hang. Miphun ih uknak ram fangin tu Hakha i tu seh, Senthang i tu seh, Zophei i tu seh, Thantlang, he ram dinhmun in cia a cozah ah bangran in, bangran, camran in, ningin palai pakhat nei le kho, khin khai pakhat, khin khai pakhat, khin khai pakhat, ti dia tel tlang. Tuna Chinland Council ah cia he kin tel dan i ram pakhat ren in leading council, leading member pakhat ren hlat de, catin cia Chinland Council din i, ram din i. Cami system kin daih lo le kha tu, kona he Kawlte pawl ai 2008 အခြေခံဥပဒေ hmangin uk dun kin kul men ma. 2008 အခြေခံဥပဒေ kin daih lo na lam tu zeiban miphun in kin daih hnak khua le ram ai hnak bangin kong hoi dun he zeiban kin daih bul lo hi ti he ruat kin kul i hang. Tuna Kawl cozah in maw, tun nai na wai, tuna kin Kawl cozah khai cia, a cozah hming khai, a hlan ah SAC ti hnak khai cia, SSPC a kin thleng sa a lala zo hang. Hming phun zei kin thleng sa zo hang. A cozah hming tu thleng le amahte a minung tu thleng a dang cuang hlah. Tuna he Vice Senior General Army, Chief Army ai maw? Soe Win in a rel hnak he news he December ni 16 ni ai phuang hnak i le. Zei ti i? 2025 kum general election bawn tu. Ca he party tam ngai zuam dun tu ti. Cun, Tatmadaw in he cam khat song cia 2008 dan hmangin he ning uk i ing ti. Election bawn bel le kha tu cami he election ai tam kham ngah tu te cia, cia party hnenah hlan tu ing tin cia phuang i. Cia thotho Min Aung Hlaing khai cia phuang pah maw, a bang pah cia tu. Rel nuam hnak tu zei ti fangin. Tuna 2008 အခြေခံဥပဒေ hmangin kin Chin mi te lakah kin Falam peng te songah khai cia MP cuh te pawl kin um i. Hemi thu rel in election thu hla tlawm dung rel ang kho. 2010 le 2020 karlak ai kin a chin i rel le sing kho tu. Cia lai zeiman election ah tel tu in sawm dun i sing ti fangin cia lai ah he Kawl ralkap a cozah tawng tu dangin ta te pawl in he ralkap thawn a rem dun kin kul i rem hna bawn a sing kho. Catin ram he election te nei hin ram he uk chuk i nuam neu neu in cia ram he tung ding nga sing tin cia thu um i cami he NCA tin ko i Nationwide Ceasefire Agreement. Cia ceasefire agreement thu um man in cia tawng dun lo in election a tel tlang in a cozah ding tu cia lo lungkhim tlang awk hnak i. Cia lai ah Chin dinhmun in NCA sign tu he CNF in sign i. Cia man cia CNF in he cia lai ah NCA sign man in cia, cia lai ah ရွေးကောက်ပွဲ he tawng lo i. Ding lai ah cozah thawn rem thei ber um tu khangso hna bawn tlang tu nuam neu neu in cami zawn zawn in cia a cozah dan te pawl he thleng tu in cia nor tu ti cia tum tek hnak i. Na pui khal khawh tum tek dan bang lo i lo hang. 2020 election hnak cia Kawl ralkap cozah in a lungkhim lo, amahte daih dan bangin cia election ah vote ngah lo man in a bai zong rel le sing kho tu. Tatmadaw ai party in cia election ah vote ngah lo hang. Cia man in cia thubuai bawn le NLD fel lo i, ding lai a cozah in he election a bawn dan dik lo i tiin cia thubuai bawn le tunia tian cia ralkap dan in kin uk i hang. Kin thi, kin rek, kin zoh suam khun sang maw? Raltlan in nung rauhsia kin siat i, ram rauhsia kin siat i tunia tun ciang. A cia lakah, a cia dan bang thotho in cia election bawn tu sal ti he tuna thu kin bawn i hang. Kin Falam peng ai tun hlan lampa rinsan hnak upa te pawl khai cia tuna election a tel tu ti lala reng te maw? Ti lala. Cia tiang in tun hlan bangin election kin daih fang tu zeiman 2021 Kawl ralkap cozah in kum khat ning uk tu lo ing, cam khat ning uk ngang kho. Election bawn sal nga sing kho, cata a nehtu party hnenah hluai tu ing ti hna zeiman lung kin khim lo i cia he. Tun ṭum 2025 kum, kum zei kin rei hang, 2021 in 25 karlak ah in zei kin siat hang, mi zeizah kin thi zo hang, zani mi tangpa zei kin thi zo hang. Zu van kona kin pai maw? Kin siat siau. A cia tuna a cami dan thotho in cia election bawn tu lala. A lungkhim tu kin um lala lo. Tokham cu hiam tu kin um lala lo. Ral tawng kin kham hang. Election bawn in hremhnak si sal nga sing ti dung menma lala. Cia fang tu lel lala i bang sing maw? Cia ning daih fangin tu, kin daih fang tu zeiman he bang dinhmun hleng kua loin 2021 kum ah ralkap in ana ting fangin cia dap neu menma pha phan a pui e. Vek sen in cia zeiti i a ngom ah sanda pia dek, zan khuathim le khuatu bel tum dek hi lai ni si maw? Ning hi hlen ning bel tum dek, R2P, R2P ti le cia kutzung tung dek i lo maw? Cia tun fang cia election ah tel tu thupui an ruat lala. Thu he ruat in kul i hang. Calai 2021 kum fang cia CNF in he, CNF CNA in he Kawl ralkap cozah he tawng tu ing tiin he phuang lai lo i ram dinhmun a chin i siakin cia mipui te in he Kawl ralkap cozah kin daih lo i tiin cia mipui mithmai siakin he CNF in khai meithal aw in tunah CNF in ral tho zo hang. Tunah Kawl ralkap soya in cia election he hmun vei thum bawn tu. A vei khatnak December ni 28 ni ah pan tu. Cia election a bawn thil tu hnak ram te pawl he amah in uk tunah i thu a nei thil hnak ram te hmuahhmuah tu cia bawn tu hang. A uk ben lo hnak ram te pawl cia lang uk thil tu in cia tun cia ralkap hlan in cia Chin ram ah, Chin ram kin tawng thliah thlo i. Tunah Falam khua ah Kawl ralkap te to thil tu in cia tun cia nor thliah thlo i. A cami nor tu te cia a kham ṭen ṭo tu he CNA kong hoi hnak in i. Cia he tunlai kin dinhmun i hang. Kham lo le sin kho tu Kawl ralkap te in election bawn tu. Cia election in cu tu nei lo in tunah ai sung khe cu li tu lo pui. A cu kul lo in cia a cu sunsun te pawl cia MP per ngah tu menma hang. Tun hlan ah khai cia vai zong rel sin kho tu. Pu No Than Kap khai cia zeiman MP ngah i. A cu tu um lo man ngawn e maw? Tun kha cia ti tu lala hang. Cia ti dung he kin daih i ong. Chin mipui te, Chin song ah Zanniat te, kin hmailam, kin miphun dinhmun ruat kin kul i. Cia man ram kon ti bangin ding tu sing, zei lampui tunah hlu ni sing te, ling kin kul mipui te in. Mipui ten, mipui ning thupui. Mipui in cia, Kawl ralkap uk hnak in daih lo, tiin sanda pia i ral tho man in he dinhmun kin hleng le. A cami he, mipui te daih dan, Kawl ralkap uk hnak pai tu in, com tu in, tunah, nei ngai i, party lam in le, le ni kan ṭap lam in cia fehpui. Ral tho dinhmun ah um i sing. Na pui kha ko a cia lakah, a hlan bang thotho lel hiam lala kin um fangin he. Khua ruat kin kul i hang. Cia man, he video i bawn lai. Tunia December ni 16 a rei hlan ah, December ni 28 kin leng ngai khawh. Cia nei ngai hi te khai phunphun kin hnok tu i hang. Cia man kin hmailam ruat thiam nga sing. Kawl ralkap cozah in tu zei kin ti i. He Kawl ralkap uk hnak a tawngtu te pawl terrorist kin ti. Terrorist ti hnak tu zei i. A cozah tawngtu te he cia terrorist i. Na pui kha khawh tun tengah. Terrorist kin i lo, nangmah sawn terrorist i tiin cia Kawl ralkap sawn he terrorist i si, nang sawn he terrorist i, kin he terrorist i lo. Kin he legal, nang sawn he illegal i si. Tiin tun he a tawng dun. A tawng dun i si. Ground a tawng dun bangin vum lamah, nei ngai lamah khai tawng dun dinhmun a um i. Tunah Chin mi te lakah ramdang te hmuah in he ralkap soya he lekhan mah i law tiah i a khamtu le a tawngtu he ai su te i. ASEAN ram in, ASEAN pui in cia he election he lekhan tu lo in a tawngtu he ai su te i. Cia UNO ah Kawlram he official in tunah i ralkap te pawl, ralkap a cozah he, ani a te he cozah i lo i ti a tawng hnel hno tu he ai su te i. Tunai a kha cia NUG lam in UN ah ambassador palai, UN ai palai he, representative he Kawlram dinhmun in cia NUG ai palai he tun tiang lekhan lai lai. Zeiman Kawl ralkap uknak cozah he a cozah in, a cozah i tiin pom lo i sing, pom lo i ing ti hnak i. Tunah ASEAN ram khai cia, ASEAN ram te pawl lakah hrekkhat tein he Kawl ralkap thawn cia pi le in um in Taluk tel in tun India khai cia he communist ram te pawl in tu cia Kawl ralkap cozah ai election he lekhan hiam. Na pui kha kawt pui berah hrekkhat te a tam sawn in tu lekhan lo i. A cu lekhan tu lei a tawng hnel hno tu te ai su i. Cia a tawng hnel hno tu te lakah tu Chin dinhmun in tu Chinland Council kong hoi tu te, Chinland Council pehzom ai kha, Chinland Council hnia um tu member i tu CNF te, cia te pawl in he tun a tawng hnel hno i. Tunah ASEAN ah, ASEAN ram in, ASEAN ram pui in, maw, ASEAN pawl ko pui in cia he Kawlram election thu a zei ti dan i lo in fehpui tu hnak panga bawn sa i. Cia bawn sa hnak te lakah thupui ngel ngau tu stakeholders ti hnak, Election bawn tu ei, bawn tu le khaw, cia bawn hlanah pehzom he thu thawn ei, he thu ah a telkul hnak te hmuahhmuah thawn thurel tlang hnak um kul ti thu i. Cumi te pawl thawn ei thurel tlang hnak in lungkhim hnak in cia election bawn tu ti thu um i. Na pui ka ko tunah Kawl ralkap cozah cabang tunia te vai, tunia te fehpui ben lo i. Cun tunah Kawl ralkap cozah in zei ti i a fehpui hnak tu. 2008 dan hmangin yuikaupuai bawn tu ti ṭhuai. Cun NCA hmangin remhnak bawn tu ti ṭhuai. Tunah NCA sign thu te, sign thu te pawl maw, CNF telin. He NCA sign in thu hnak he a pahbal tu he, a hmasa ber ah a pahbal tu hmasa ber he Tatmadaw. Tuna i dinglai ralkap cozah i manin cia he NCA tu hmang thil lo hang, thil lungkhim lo hang, tin cia ṭang i hang. Thurel tlang tu le sing kho tu 2008 dan lon hmasa tu. 2008 dan lon in cia dan thar nei tu. Cia dan thar hmangin cia election bawn tu ti he tuna ram thar dingkiam tu te, Chinland Council, CNF, i la le kho. He 2008 dan hmang ukchuk i daih lo tu te pawl ei thufeh hnak i, thufehpui hnak i. Cia man he ti politics um dan le mipui in lingthiam nga si. Tun tengah har ngai in he 2008 dan ralkap uknak dan daih lo ei a cozah in, a cozah na per rori in suak tu te, CDM lut tu te, kin zan mi te lakah tam ngai um i si. Ning sal tu lo in, ning upat i, upat tlang i si. Chin dinhmun in upat tlang i si. Ram politics mun upat tlang i si. He na per in suak man, na per nei lo um in zonzai fara in konzong khua nung kin kul tu ti ling dun le. Ai su kin cawm tu lo ti ling dun le. Na pui khal kho. He dan kin daih lo i, he uknak dan ah lelsal tu tu kin daih lo i, ralkap dan ah lelsal tu ṭio kin daih lo i, ti ei CDM lut te pawl ning upat i. He ralkap uknak dan, 2008 dan, Kawl daih dan ah uknak dan daih lo ei raltawk tu te, meithal aw tu te, nunnak liam tu te pawl ning upat tlang i si. Te khe ta salai, hmailam kin khua le ram, kin miphun tung ding hnak tu, ram pha tung ding hnak tu atu ai su dang um lo. Nangmah le keimah te pawl i si. Kin lampui lo khel ta i le kho tu, lampui dik cang sawn ah, lampui pha sawn ah lelsal tum nga si. Ti cia sawm dun i sing. I daihnak ta in thu sau deuh i nazi pakhat le ti luan i. Cia tian tu selaw.